Twatanguye dukora ibikorwa rusange, ba Sanibarati na ba Tobiya barabigarariza, bararondera ingene botwononera, biranka gushika batabavuga ngo bijya ngo nubitera umugere vyohenuka. None biregarega bigumye, mwarabonye ico arico. Nimwibuke dutangura sokuru atwigisha gutera ibiti vy'amavoka, baramunebagura, mbere twarabitera hari abandi baca mu nyuma zacu bakabirandura. None ico giterwa uno munsi twaramaze kukigira igiterwa njabukamazi mu ntara ya Butanyerera. Mu migambi bafise batweretse ibiharuro vyerekana ingene intara ya Butanyerera yonyene, umugambi twari twiyemeje ko tuzokora mu gihugu cose tukaronka amahera angana n'umuriyaridi w'amadolari ku mwaka, Butanyerera yaraye dukora ibiharuro, bo bonyene bazoronka 950,000,000 zirenga z'amadolari ku mwaka, kandi aho nta myaka 3 isigaye. Ca giterwa bagwanya aha ndazi muri ntara ya Gitega naho nyene namwe muriko. Gitega nayo izozana ku mwaka amavoka yo muri yaridi ku mwaka, muri yaridi w'amadolari. Ivyo vyose barashatse kubitoba. Nimwibuke dutangura kugira umugambi w'amakoperative, umugambi w'amakoperative barawugwanije. Ndababwira nti mwebwe nimwibandanirize, nibasanga harimwo akanoti bazoza. None ubu abarundi bose bari mu makoperative kubera iki? Mwebwe abagumyabanga, iyo mwebwe abagumyabanga mutagumizako n'abandi bacu bacika inkokora.